In zawai good morning vek ule ni thar du takmin petu lal pa chu fakin omro se tu kena thu thianglem kan ngai tha ho tur chu TIRHKOHTE THILTIH bung khata changa bung le na thlengin ani TIRHKOHTE THILTIH bung khat Theophil mana lekha khan iswa THILTIH le azir tir chan tir zong song thu kha kazia kani tharau thianglem chan puya atir ko thlan te hne na thu atiam zo a wana shwai chawa a omtak ni thlenga thu kha atwar nu in TIRHKOHTE hena fian rin tlak tam tak mangin nungin a in lara ni somli zet an hena a in lara pathian ram thu a sei chin tin an khom apol ve a Jerusalem khwa kalsan su pathil tiam ka sei in shat khalo ngak ro ati tlata Johanna Khan tuin a baptist thina nema sela ni reilote an tharau thian hlemin baptisma in changang ati a iswa wana shwai chau ani tin an ni chuan an ron in khomin an hena lalpa tuna emni Israel ten hena ram ipek le don an ti a an zota tin ani chuan an hena pa in ahun le ani ama thu thua oma arwat chu nangni lo sha tur ani lave nema sela tharau thiang hlim chu in chunga alo thlen huna THILTIH theina in laneyang ti chuan Jerusalem khwa te Judai le Samari ram khotina te kol kil thleng po in ka thusha tu te in ni ang ati a tin chung thu chu asei zo in an mu reng chungin wana shwai chawin a oma tin chu min an mu phak lawa a shwai bota a tin a chaulaya van lam an en reng lain mi pahni puanwal sinin an kyanga an loadinga chumi te chuan Galilee ramami te u engetinge van lam ena indin reng he iswa in hne ta wana shwai chawa a om hi wana a chau in muang bokhian ama nge hi alo kal le ang anti a Juda ai o tu tur thlan tin olivet tlang anti ata chu Jerusalem khwa an kirle ta a chumi tlang chu Jerusalem khokiang ani a cholnia kalna tok chau ani tin an luin an omna pindan chungnunga chuan an chawa Peter le Johanna nen Jacob le Andrea nen Philip le Thomas nen Bartholomew le Matthias nen Alphaeus fa Jacob le Simona Zelot Ptolemy le Jacob fa Juda nen anni chu ho zong song chu mei chia tu te amole iswa nu mari nen iswa unaw te nen ril mun khata chanhem ngai taka chung chain an om renga tin chung ni chuan unaw te zinga Petera adinga an za chuan zale somni lai anni a unaw tu u tharau thiang limin Davida ka a iswa man tu te shwai tu juda thu a seilo kha pathian le kha thu kha lo thleng tu reng ani chu kan zinga chiartel ani a heng rombol na hian chanpo anei ve si a tin chu mi chuan aswal manin mun pakhat aleya bok khupin atla a alaya apuak ke a aril zong song a chuak veka tin chung thu chu Jerusalem khwa omte zong songin an lo shia a chuti chuan chu mun chu an mani chungin akel de ma anti a chu thisen mun ti na ani fakna hlabuwa heng thu hi zia kani a omna ti ramin omro se a chunga tu ma om su se ti le a ho tu ni na chu midangin changro se ti hi chuti chuan lal iswa kan zinga lu chin chuak china a om chung zonga Johanna baptisma achin kan hne ta wana shwai chawa a om ni thleng khan heng min pol chin te zinga hian mi pakhat a thole na min sha pui tu ata na om turani ati a tin mi pahni an ruata pakhat chu Josepha Barsaba anti achu amingdang Justa anti boka tin pakhat chu Mathia ani a tin an chong chaya nang lalpa mishing zong song ril rushetu Juda chuan ama omna kal turin heng rong bole tirko na atom san hi a ai o turin hemi te pahni hi atu zok nge ithan min sha ti rangche anti a tin ai an en saka an ai en chu Mathia chunga alo tu a ti chuan ani chu tirko som le pakhat te zinga chuan chiartel ani ta a TIRHKOHTE THILTIH bung ni tharau thia hlim thlen thu tin Pentecost ni alo thlelin an za in mun khata an om khom veka tin thok le khatan wana tari thlipui tle angin alo thleng ta phuta tin chu chuan an chutna in chu ati khat ta veka tin leite ama in sem darin mei angin an hne na alo in lar ta a tin an chunga achuang chawa an sa in tharau thiang limin an khat ta veka tharawin a chong tir ang zelin chong dangin an lo chong ta a tin van hnuai nam tin zinga ta pathian ngai sak Juda te Jerusalem khwa an chama tin churi chu an shia vele mi pui an ron in khoma mitinin an chong chu mani chong chawa an lo shat awangin an ril ru in an lo buaya
tin an za chuan an mang anga mak an ti hle a entu henga chong te zong song hi Galilee ramami an ni lavem ni engtin nge kan za a kan chong pian pui anga kan sia cheu chen khat par thai namte medai namte ela metai namte kan ni a chen khat Mesopotamia rama omte Judai rama omte Kappadokia rama omte Ponto rama omte Asia rama omte Phrygia rama omte Pamphylia rama omte Aigupta rama omte Kurini khokiam vela Libua rama omte kan ni a chen khat rom kho khwal Juda te le an saphun te nen kan ni a chen khat kret thler karami le Arab ramami kan ni si a nima sela pathian thilti ro puite an soi mani chong chevin kan sha si hi an ti a tin an za chuan mak an ti hle maya angai na an shilawa heng hi engtizia nge ni an in ti a chen khatin an nui sana wain thar an roi ani hi an ti a petera thushil nima sela petera chu somle pakhatinen an ding za a ani chuan oring takin an hena asoya nangni Judai ramami te o nangni Jerusalem khwa omzong song te o heng hi sia ola ka thu po ngai ro o heng ho hi inrin angin an rui lave fere san lai chawani hi heng hi zol ne joelan asoi kha ani zok pathianin nin hnunga te chuan hi ti hi ani anga mi zong song chunga ka tharau ka leanga ti chuan in fa pa te in fa no ten ka thu an shilanga in tlamwal ten in larna te an hmu anga in putar ten mumanga an manganga ani chungni ate chuan ka boy pa te ka boy nu te chunga po ka tharau ka leanga ka thu an shilang tin chunglam wala thil makte noilam leya chin chhia na te ka hmu ti ranga thisen te meite me khu hu te nen ni thima achanganga tha thisena achang anga lelpani ro pui takle mingthang tak chu alo thlen ma in tin heti hi ani anga tu po lelpa ming lama piang chu an himang ati e ati kha nangni Israel mi te u heng thu hi sher u Nazareth e swa pathianin ama mangin insinga thilro puite thilmak takte chinchiana te ati khanin asya chian tir cheu kha langni nge in chung chu in shasi a khami kha pathian rel tatle shat lok angin anman tira langnin miswal te kutin crossa in kheng beta in tilum ta a khami kha pathianin thina phwar na te chu a phel saka a kai thota a ama chu thina chel hlen rual ani lo awangin tin Davida chuan athu asoya Kama a kumkhwa in lalpa chu ka hmuchina kamang an lo nan ka dinglama a om ani chu wangin ka thinlung a hlima ka leipo aloma chu wangin ka ti sa po be sei takin a om bokang ka tharau chu mi thikhwa a inu chhia lawanga I mi thiang hlim choiral I phal hek lawanga nangin nun na kongte mi shia tira nangin I hmelin lomin mi ti khatang ti in unaw te u chitha tu Davida thu hi hlau lovin in hena ka soi thie ani zong athia phumpo an phum to alom a than po tun thlengin kan hena alom renga ani chu zol nei ani a pathianin a chhal be ami tu emo a chut pha chunga a chut tir don ti chachamin a soi ti asia a ti chuan chung chu alo shiat lok renga wangin Krista thole tur thu a soi ani mithi khwa a hnut che in om hek lau a ruang po a choi hek lau ti in chu I swa chu pathianin akai thole ta reng ani chu ashatu kan za in kan ni e pathian kut ding lama choi moin a oma tharau thiang hlim tiam chu pa hne na ta a hmu a in hmu le in shia thi a hal le ani hi Davida zongwana alon chholo ani ama nge in Jehovan kalel pa hne na ka ding lama choreng ro email ma te ikipha nga chana ka siam ma lo zong ati e ati zok ani kha chuti chuan iswa in khen be ange kha pathianin lalle Kristani formin asiam ta ti Israel nam tinin shamol ro se ati a tin chung thu chu an shiatin an thin lunga chun ang an lo ni ta a petrele tir ko dang te hena chuan unaw tu engtin nge kan ti ta kang an ti a tin petra chuan an hena sim ula iswa ngai damnan iswa Krista mingin baptisma chang chewro ti chuan tharau thiang hlim pe khi in muang atiam khanang ni tampo infa te tampo lat takami zong song tampo lalpa kan pathianin a hne na akawa piang te ta na ni e ati a tin thudang tam takina shelfia tulai chong thar beng tlalo te laka hian in tihim ro ti in afuya tin athu zoma piang in baptisma an changta a chuminia chuan mi sang thum laia bil cha in an oma ring tu te khosak dan tin THILTIH zirtirin in polin changphelin chongchain chanhem ngai tigen an om renga tin mitinin an hlauta a THILTIH chuan thil makle chin chiana tam tak an tia tin a ringa piang chuan engkim an in chom hloma an rote an sumte an shala an chak khai dai lek chevin an za anena chuan an sem china tin ni tin ri ruhmun khatin pathian biakena chuan chanhem ngai tikin an om china
anin lama te po chang an phela him takle lung oi tikin an cho an ei thina pathian an fakami zong zong lom zongin an om thin tin a chandam me ka piang te chulel pan ni tin an hena atil tir zel thin TIRHKOHTE THILTIH bungthum ke bai ti dam tin Peter le Johanna chu beliang mun hunin chok chai hun lai chuan pathian biak en lu turin an chawa tin patling tu emo apian tira ta ke bai an run sona chumi chu biak en lu ten hena ku do turin biak en kong khar moi an ti bula chuan ni tin an mutir thin ani a chumi chuan Peter le Johanna pathian biak en lu tur chu a mu a kut adoa tin Peteran ani chu a en renga Johanna po in tin Peteran min han en ro ati a tin ani chuan an laka engam mu abe se a han ena nima sela Peteran tangkale rang ka chak engma ka nei lo nima sela ka nei chun ka pe angche Nazareth Iswa Krista mingin ke in kal toro ati a tin akut dinglam achela akai thauta a tin thole khatan ake tele akhe mitru te chu alo chak ta hala tin ani chu azwang thawa adinga ke in akal chanta a tin ke akal kal le zwang le pathian fakchung zelin biakena chuan alut veta a tin ke akal le pathian a fakchumi zong in an mu a biak in kongkhar moi bula kut do achu chin kha ani ti an sha a achunga thil thleng chumak an ti em a an boy hle maya tempula Petera thushil tin ani chuan Peter le Johanna chu achel reng lain mi zong in mak an ti em a hulhiap Solomon ta an tia chuan an hne na an lo tan khoma tin Peter an chu a mu in mi te chu abia a nangni Israel mi tu heng hi enga tinge mak in ti ke mani thil ti theina le pathian kan ngai sak awanga ani hi kan kaltir ang em chuan enga tinge min en reng Abraham ate Isaac ate Jacob ate pathian min tha tu te pathian chuan a chia hlo I so a choi moi ta ani hi ani chu in man tira pilatan chho atum po in a ma a in lo du lo kha mi thiang hlim le fel tak kha in du lova tual thattu kha in hne na pek in ngen te zoka nun na siam tu chu in thata nima sela pathianin ani chu mi thi singa ta akai thole a chu ashatu te kan ni e tin ama ming rin awangin aming chuan he mi in mu le in sha chin hi ati chakta ani ama awanga rin na lo om hian in za amit muwa ati dam tavia ani hi nima sela unaw te u in how tu te po in an at awanga an ti ang khan in at awangin he hi in ti ani ti ka sia e nima sela pathianin zole zong ka an a Krista chuan shom atwar tur thu a sha tir lok kha khati khan a thlen tir ta ani chuwangin in swal te thaibo ani theinan sim ula hoikir le ro chuti chuan lalpa hne na ta har hunte alo la thleng theanga Krista Iswa intana arwat po kha aron tir theang ama ero chu engkim siam chathun athlen ma lo zong wanin ani chu akol ri turani chumi siam chatur thu chu pathianin leilung pian tirata azol ne thiang hlim omte ka in asoi to kha mo sia nge in lal pathianin kema misiam ang hian in unaw te zingan zol nei pakhat asiam sakang chu ani chuan thu zong in hena asoi piang chu in ngai thak sakang tin mi tu po chu zol nei thu chu ngai thak sak lawa piang mi zinga ta ti boral dai an ni ang ati kha ani Samuel omachin zol nei zong an hnunga mi te nen thu soya piang khan tu lai chan chin hi an shil lok bok chin nangni hi zol nei te le thuthlung fa te in ni asin pathianin Abraham hena itha awangin khovela nam tin an thovengang ti in tha tu te hena atiam kha pathianin achia hlo chu arwata in swal te hoisan tir chevin mal som sak tur chu in namani hena aron tir ma saberani hi ati a TIRHKOHTE THILTIH bungle sanhedrin ma a Peter le Johanna tin Peter le Johanan mi ten hena thu an soilai chuan puithiam hote biakin ho tu te le sadukai hote chu an hena an lo thleng phuta mi an zirtir le iswa awanga mi thi zinga ta thole thu an shil awangin an lungni lo ema tin an mana tlailam ani awangin atuk thlengin tan ina an khungta a nima sela thungai tha hote zinga tam takin an oya an tamlam chu patling hlir po sanga lai an tlinga tina tu ka chuan an ho tu te upa te lekhaziak tu te puithiam lalber anate kayafa te Johanna te Alexandra te puithiam lalber chi zong te po Jerusalem khwa anom khoma tin Peter le Johanna chu alaya an din tira engti theina in nge tu mingin nge heng hi inti antia an sota ti chuan Peter chu tharau thiang hlimin akhata an hena mi zong ho tu te u upa te u
mi chaklo ti that thuwa hemi hi engwangin nge alo tam tak ti in voina hian min chwa chal chuan nangni zong songin shero Israel mi zong zong po in shero se Nazareth Iswa Krista cross in kenbe pathianin mithizinga ta akai thole kha ama minge in hemi hi heta in ma a damin ading ta ani hi nangni in satu tu in lungpai akila lungchang kai berlo ni ta kha ama hi ani e midang tu ma hne na chandam na a omlo van hnuaya mishing sak zingan min chandam tur mingdang reng a omlo atia tin Peter le Johanna Huaizia chu an muin le khathiam lo le mi mol mai an ni ti an shiatin mak an ti hle a iswa hne na an om to ti an sheta a tin mi an ti dama chu an hne na ding an hu a engma an social thei si lo chu ti chuan an ro rel na ata an kal shan tir hnu in an in rona hei mi ti eng tin nge kan ti ang thilmak thang tak an ti ti Jerusalem khwa om zong songin fia takin an shiat ta khe ke ni po in kan hnial thei si lo nima sela mi hne na an puan le zwal thei lo nan tu na china tu hne na ma he minga thu an sei lo na turin iwa wang u an ti a ti chuan an ni chu an kawa iswa minga thu sei top lo tur le zirtir top lo tur an ti tlata nima sela Peter le Johanan an hne na pathian mit mo in pathian thuzom ain nangni thuzom adik zok emo chu ngei tuar o keini zong thil kan hmole kan shiat te kha sei lovin kan om theilo an ti a tin an ni chuan an vole zwala an chwa ta a mi puya wangin shemna rem chang an mulo an thil ti awang khan mi zong sungin pathian an choi moi si a thil maka an ti dama chu kum somli aya tam zok ma ani si a ring tu te an chong chai tin Peter le Johanna chu an choin an mani pol te hne na an vakala puithiam lal te le upaten an hne na an soya piang chu an shil veka chu ti chuan angai thatu te chuan arwalin oring takin pathian hne na lalpa nang vante leite tuifin riate achunga omte zong zong siam tu ini nangin tharau thiang limin min tha tu ichia lo davida ka in heng thu hi isoi ani gentle te enga tinge an thin urkha nam tinin enga tinge thil sot lo an ngai tua khovel lalten an e phwai hwaya how tu te po an pung khoma lalpa le a Krista chunga chuan he khwa hian ichia hlo thianglim ishiak thi I swa chunga khan Heroda le Pontia Pilatanen gentle te le Israel mi tenen an pung khom tak zetani ikut le iril ru in lo thleng tura arwat lo ka piang khati turin ti chuan tu na lalpa an me vozia te hingai te I boy te hi hwai tikin I thu shil tirla mi te tidam turin nagin ikut pharang che ichia hlo thianglim I swa minga wangin chin chia na le thilmak takte ti tir bokang che an ti a tin an chung chai zo in an om khom na chu alo nginga an sa in tharau thianglimin an lo khata hwai tikin pathian thu an shilta a ring tu ten an nei an in chom tin a ring tu mi pui te chu ril rumun khat le ngai tu mun khatin an oma an zinga pakhat ma in an sum nei kata bi kani an tilo thil zong song an in chom zok chin tin THILTHKOHTE chuan oi takin lal iswa thole thu an shiat tir china an za achunga khongai na na sataka oma tin an zinga pot la chamtu ma an omlo ramte inte neya piangin an shela an thil shalde chu aman an ran kinga THILTHKOHTE ke bula an da china an cha khai dai tok chewin an sem cheu china tin Josepha THILTHKOHTE Barnaba an ti achu chumi ming omzia chu thamwa na fa ti na ani a Leviachi kupra thyar karami ani a alo nei chu shalin aman aron kinga THILTHKOHTE ke bula ada ta a lalpan athu thianglim kan zata mal min som sak cheu sela voinile ngin lalpa tharau thianglim chuan om puimal som cheu cheu ro se amen